Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah ka geubri izin bak geutanyoe sehingga geutanyoe dapat berkumpul di tempat yang sangat sederhana nyoe. Seulaweuet beserta saleuem keupada geutanyoe Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kakanda tanyoe Sabutra untuk DPRA. Untuk DPRA. Jadi, mungkin lôn dilakée oleh protokol untuk sepatah dua patah kata. Tapi meunyoe lôn kheun cuma sipatah dua patah, rasa jih agak hana that sesuai. Jadi, mungkin lôn cok watée bacut, agak lôn peupanyang bacut. Nyoe oleh protokol meminta sepatah dua patah kata. Jadi nyang dong u likôt pakon harus lôn? Karena ulée gampông. Jadi sedikit tidak jih kemuliaan ataupun permisilah tetap kepada keuchik gampông. Maka dalam hal nyoe, lôn sebagai keuchik gampông mewakili dari seluruh masyarakat Desa Ladang Tuah Satu. Mungkin selama nyoe banyak hal yang harus kamoe tempuhi, terutama sekali keluhan-keluhan masyarakat ataupun kepentingan-kepentingan sangat mutlak oleh masyarakat, khusus jih Desa Suak Geurumbang dan umum jih seluruh Lembah Sabil yang berhadir. Pakon melalui, meunyoe kamoe kheun jembatan perhubung dua desa antara Ladang Tuah Dua, nyan watée tsunami ka mampu, ka mampé. Jadi aneuk nyoe hana lheueh-lheueh cit. Jadi nyoe nyang kamoe lakée nyoe selaku kamoe mungkin tuan rumah, sedikit permintaan kami kepada Bapak Romi, harapan kami itulah jalan tersebut, semoga nantinya dipandang serius. Maka hanya nyoe kheueh, mungkin lôn marit meutaju-taju, lagée lôn kheun bunoe nyoe kheueh kali pertama lôn berhadapan dengan bapak-bapak nyang lagée nyoe. Leubeh dan kureuengnya kata lôn nyang salah, nyan banmandum nyan keusilapan dari lôn. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bidak tu tagonyoe ya, tagonyoe hana tu ulang lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin, amma ba'du. Sebagai muslim yang beriman, wajib tanyoe mandum tapujoe Allah, karena melalui kudrah dan iradah Allah lah tanyoe dapat dipertemukan dalam silaturahmi. Padahai bunoe poh 8 mantong ujeuen, tapi karena kuasa Allah, insya Allah ka ipiôh ujeuen. Kemudian selawat serta saleuem tanyoe sanjungkan keuharibaan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuubah pola manusia dari alam jahiliyah ke alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan. Peugah nyan. Nyang lôn tuan hormat. Meunyoe peugah wali politik nyan sama dengan wali meunyoe tapeukawen kan sah kan? Nyoe wali politik nyan beda ngon masyarakat biasa. Wali politik nyan adalah nyang ék-ék rumoh, thon rumoh untuk tamenangkan kemenangan bersama. Kok orang ya? Jadi, nyoe merupakan silaturahmi pertama pasca ditetapkan DCS, daftar calon sementara. Sebenarnya, Nyoe kira-kira kiban nada juga agak lagèe orasi pun biasa saja kira-kira. Nyoe menurut permintaan pasar, Pak Ili. Kira-kira peue lagèe orasi pun biasa saja kira-kira. Lagèe orasi. Meunyoe bahasa jinoe nyang viral jih lagèe hibak agam meunyoe peugah di milenial. Kon lagèe nyan? Meunyoe tapeugah meunyoe jinoe, peue nan jih lagèe hibak agam. Hibak agam nyan bahasa milenial cit kon bahasa tanyoe ureueng tuha. Ya? Tanyoe insya Allah sigohlom DCS uroe nyan, nyoe jinoe beungoh DCT, daftar calon tetap yang dikeluarkan oleh KIP Aceh mengenai caleg DPR Aceh dapil 9. Nyoe 10 boh dapil mandum-mandum nyan. Insya Allah, lôn tuan Romi Saputra, caleg DPRA dapil Aceh 9 nomor urut 1 Partai Demokrat. Dari phon tapeuék baliho hana tatuléh bacaleg, beutôi hana? Hana tatôb nomor, beutôi hana? Hibak agam peue hana? Hibak agam, tuai nohat hana tom tatuléh nyan bacaleg, tapi caleg DPR Aceh, dapil Aceh 9 nomor urut 1. Pakon meunan? Karena memang lôn meutah-meutah idéh ngon Pak Rifki. Pak Rifki nyan ureueng nomor 2 di Partai Demokrat di seluruh Indonesia. Gobnyan adalah sekjen, sekretaris jenderal Partai Demokrat, ureueng nomor 2. Ka peuet goe geuduek DPR RI. Meunyoe hana gét teuntèe hana piléh. Kon nyoe beutôi? Nyoe malam nyoe spesial hadir bersama-sama dan nyoe meunyoe na tanya jawab. Meunyoe na tanya jawab, nyoe teuntèe peue nan jih nyoe nyang lôn harapkan. Ma meunyoe tamarit meusti treb-treb that, tapi hana tadeungoe keluhan dan resah daripada ureueng-ureueng nyang berjuang ngon tanyoe, nyoe kureueng bermakna dan kureueng berarti. Kon na? Nyoe ka tuwoe lôn peugah. Nyoe hadir cit bersama-sama lôn ureueng nyang paleng lôn cintai. Na awak inong lôn hadir bersama-sama cit. Nyoe ka tuwoe teuma keu awak inong, alamat sangkut ngon gob. Jadi hadir bersama-sama. Biasa meunyoe ka peugah pertemuan, jaklah mangat muturi. Nyang 205, desa 14, TPS sama dengan 35. Na hadir ban 14 boh desa? Na. Kira-kira meunyoe lôn absen jeuet? Jeuet. Nyoe Pak Idil agak dia cucu anak upu kan. Kebetulan dalam handphone Oke. Kaisa hadir ingat. Jadi insya Allah tanyoe nyoe lôn jak bebas lagèe nyoe supaya mangat. Jadi insya Allah 14 boh gampông di Kecamatan Lembah Sabir, insya Allah tanyoe ka tabentuk struktur. Beutôi hana? Keupeue strukturnya? Strukturnya adalah bahwa ketika tanyoe capai kemenangan bersama, supaya tanyoe bèk gadoh lam radar. Pakon? Dunia jinoe berbeda. Dunia jinoe ya, kadang-kadang laén nyang berjuang, laén nyang sidik darah bak ujong peudeueng. Beutôi hana? Pakon bermakna tatuléh nyoe? Supaya tanyoe terekam dan tanyoe bèk salah balah jasa. Uroe nyoe DPR Aceh bukan tukang intat bantuan bansos. Tidak. DPR Aceh nyoe bukan tukang intat-intat bantuan kebakaran, bukan. DPR Aceh nyoe, uroe nyoe dua boh masalah. Masalah nyoe dua boh lam masyarakat. Pengangguran tanyoe semakin tinggi, beutôi? Kedua, tingkat ekonomi tanyoe masyarakat semakin rendah, beutôi hana? Uroe nyoe kon jak peugèt bahwa, jak peugèt peue nan jih tanggul krueng manggeng kemudian péh-péh dada. Tidak. Tanggul krueng manggeng nyan kon ureueng pih. Awak tanyoe nyang keureuja, beutôi ha? Uroe nyoe urusan beuhadir DPR nyan adalah urusan pakriban cara ureueng nyang berjuang bersama-sama jih nyan beubisa dilat reuôh, beutôi ha? Beutôi ya kira? Jadi, nyoe lôn absen saboh-saboh. Alue rambot, Pak, alue rambot. Dong, dong, dong. Ha? Kah hana peue? Dong. Bahwa ka siap cit keu wali politik tanyoe kira-kira. Siap taberjuang sama-sama. Nyoe meunyoe siap jak rumoh. Meunyoe calon DPR kemudian hana teupat rumoh, nyoe kadang-kadang na ipeugét pertemuan dek caleg. Nyoe tapeugah keu Aceh Selatan, berarti di Gumpai. Nyoe kadang, bah, meunyoe caleg laén kadang-kadang meusah lé sampéng jih. Nyan tu nyang baca. Masyarakat tanyoe. Nah, nyoe awak Abdia, cuman sikureueng boh kurusi nyoe beuhati-hati that. Uroe nyoe padub droe DPR Aceh awak Abdia? Padub droe? Sidroe. Nyoe meunyoe tajam-tajam that keunoe ngon. Sidroe. Nyoe uroe nyoe beutaciptakan beuna dua lhèe droe, kiban sepakat. Jadi lôn ka lheueh lôn kalon mandum caleg DPR Aceh nyoe. Ka lheueh lôn balek. Meunyoe hitungan ka na bak lôn, insya Allah. Ma meunyoe tanyoe tim sukses tanyoe mantong uroe nyoe padub droe nyang teuga? 140, tamah koordinator 20, 160, tamah masyarakat ladang tuha 200. Ma han lahé suara 200 nyoe? Ha? Nyoe singoh bèk na pertemuan caleg laén jak silom. Oh, di caleg DPR Aceh nyoe bèk meukabong-kabong. Tanyoe sesuai aju lagèe karakter masyarakat tanyoe. Saleuem ôn cok boh masyarakat Aceh. Beutôi hana? Bèk meukabong-kabong. Nyoe meujanji sagoe nyoe, meujanji sagoe jih, janji uroe nyan gohlom habéh, nyoe uroe nyoe keuneuk ék meujanji lom bak masyarakat. Jadi, uroe nyoe impian tanyoe nyan berbeda mungkin. Lôn tuan lôn peugah nyang na keu Pak Edi. Lôn meunyoe jeuet keu anggota DPRA biasa han lôn. Han Pak Edi. Pakon han? Karena aspirasi nita Pak Edi. Nita. Tanyoe lôn tuan 4 thôn ka di luwa DPR. Tapi insya Allah 3 thôn na lôn puwoe APBN. Nyan mantong di luwa DPR. Mantong di luwa DPR. Beutôi hana Pak Edi? Mantong di luwa DPR tanyoe. Meunyoe tamat pulpen bak DPR kemudian beujeuet keu pimpinan DPR, mah 14 boh desa nyoe encer, oh, ha? Encer. Nah, uroe nyoe taberjuang kemudian keu tajok amanah nyoe. Meunyoe meujadi jok amanah keu lôn tuan, na tanggong jaweueb tanyoe kepada masyarakat. Nah, bèk DPR uroe nyoe na aspirasi 70 sampai 90 miliar. Tapi, péng pokir jih dipeuduek kon daerah pemilihan jih. Nyoe misalnya daerah pemilihan tanyoe peuet boh kabupaten. Ya, tapi na pokir u Banda Aceh, na pokir Aceh Utara, na pokir Aceh Jaya. Maka kira-kira nyan pengkhianatan ndak terhadap suara rakyat tanyoe Abdia? Pengkhianat. Karena hana urusan tanyoe berkewajiban tajak jok pokir luwa daerah pemilihan tanyoe. Nah, uroe nyoe, peue makna tanyoe berjuang? Tanyoe uroe nyoe taberjuang adalah untuk kepentingan rakyat dan masyarakat. Betul? Tapi, lôn pertajam. Supaya tu, nyoe bèk kopi haba lôn di caleg laén. Di kopi ni nak takot je dah. Di kopi nyoe, oh, bisa betul lagi nyoe menarik. Nyoe kan ya? Nyoe lôn sampaikan ini. Tanyoe taberjuang ketika lôn tuan, insya Allah dipeuleumpang jalan oleh Allah, na idin Allah. Kemudian tanyoe berjuang na dukungan masyarakat. Tanggong jaweueb lôn keu soe? Keu masyarakat kah? Keu masyarakat kira-kira. Betul? Keu masyarakat. Tapi, garis bawahi, meunyoe masyarakat nyang hana dukung tanyoe, nyan hana tanggong jaweueb tanyoe. Masyarakat nyang dukung tanyoe keuh nyang bertanggung jaweueb tanyoe, supaya bèk na ureueng silik darah bak ujong peudeuh. Beutôi hana? Nyoe meunyoe Pak Geuchik, nyoe lagèe meu'ah kon peugah keu Pak Geuchik tanyoe. Nyoe meunyoe Pak Geuchik lam gampông hana dukung tanyoe juga, hana tanggong jaweueb nyang ijak proposal bak tanyoe. Beutôi hana? Nyoe meunyoe jeuet keu pimpinan DPR lagèe nyoe. Nyoe kon peugah keu Pak Geuchik nyoe. Nyoe meunyoe jeuet keu pimpinan DPR, nyoe lôn praktek. Hana udu praktek, oh. Nyan tanyoe fasilitas lengkap ai. Ya, CCTV na dalam. Ya, CCTV na dalam. Nyan ajudan nyang dua droe. Supir na, supir cadangan. Sekretaris na mulai droe. Nyan kira-kira ban ka meunang tanyoe, ban lewat tanyoe, ya, meulomba-lomba jak u gedung DPR, jak intat proposal. Lôn tanyong lagi, soe luwa Idami, Idami dari pane? Padang Keulileng. Lôn kon kabur dari Padang Keulileng. Keupeue? Jak intat proposal penggemukan sapi. Hai peurayeuk leumo. Jadi, kabur. Nyoe beutôi kami. Oh, beutôi lah nyoe bukon. Ya. Telepon cit tabrani cit. Nyai Idami, nyai dong lah nyoe bukon. Oleh nyan, bang. Ku nyang kon, nyan awak gadih dong meunan. Nyan ayo, awak gadih dong. Oh, nyan. Boleh juga, boleh. Ka peugah bak Idami, nyan. Ramé nyoe DPRA nyang baca nyoe hana kheun guru, tapi peugah mantong sentil bacut. Ramé nyoe DPRA uroe nyoe nyang na cukong likot nyoe. Muphom cukong? Muphom mah? Cukong, ureueng biayai. Nah, pakon lôn peugah ureueng biayai cukong, karena DPRA nyoe kon vitamin. Peuet boh kabupaten, tahu. Ureueng nyoe, lôn ka pernah menjadi pimpinan DPR selama 5 thon di Abdya. Tapi kon dapil pemilihan inoe. Gobnyan Kuala Batée Babaroe. Jadi watée Kuala Batée Babaroe, jadi kon le aspirasi geudeh nyan bèk buah até karena awak nyang piléh. Ya. Jadi, meunyoe taanggap bahwa nyoe lôn ka di luwa DPR ka 4 thon. Gobnyan 5 thon lôn di dalam DPR. Jadi ditanyong lé ngon, Romi Saputra, keupeue lôn ka di DPR nyang na peunan jih hék, kemudian peunan jih piju kadang-kadang na ipeugah lé tamah bak ujong habéh buku nyang na. Jadi lôn peugah meunoe nyan beutôi. Nyoe seulama 4 thon luwa DPR, insya Allah, Allah hana geujok duek. Hana geujok duek, karena kuasa Allah. Hana geujok duek. Tapi pat saboh nyang menarik, bahwa nyoe hana buku. Inoe lôn sampaikan. Nyoe caleg DPRA beusibak agam. Maksud jih, lagèe nyoe. Nyoe di sisa udép lôn seulama 47 thon ka lôn udép. Nyoe meunyoe tatimang amai nol. Karena amalan nyoe hana teuntèe teurimong lé Allah. Beutôi. Amalan nyoe hana teuntèe. Tapi di sisa udép, meunyoe takalon usia Nabi 60, berarti tinggai sisa udép padum thon teungoh? 13 thon teuk. 13 thon teuk nyoe beumeurmakna. Romi Saputra terhadap masyarakat nyang dukung tanyoe. Beujeuet keu manfaat lôn keu tajeumput keumeunangan nyoe. Nyoe meunyoe hana sesuai peue nyang lôn peugah nyoe bunoe, hana huköm. Beulagèe nyoe peugah haba, karena perkataan nyan bahagian dari doa. Lôn insya Allah memang panggilan jiwa dan hati lôn adalah pengabdian kepada masyarakat. Mak meunyoe lurus niat tanyoe, geupeurmudah perjuangan nyoe di Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian meunyoe lôn bengkok niat lôn, hana peue, dipeupapa ju di Allah, lôn pun rela. Na kira-kira marit lagèe nyan, yue marit ju caleg lagèe nyan. Supaya mai takot jinoe. Jadi meunyoe bengkok niat jih, dipeupapa ju. Nyoe memang panggilan pengabdian. Kira-kira meunyoe lagèe nyan perkataan dan doa, sepakat dan dukung dengan sama-sama? Begitu sih. Kira-kira sepakat? Alhamdulillah. Ha? Blah nyoe jok. Hana, nyoe ka sama. Jadi yang ingin tasampaikan kembali tentu nyoe meunyoe na wajib balah jasa adalah keu ureueng nyang berjuang bersama-sama tanyoe. Catat. Pakon lôn peugah nyan? Karena lôn hana ingin cit meudesya lôn. Pakon meudesya? Nyoe ureueng nyang meurunoe bersama-sama tanyoe tinggai karena balah jasa bak cukong, ka meudesya lôn. Meudesya mah hana? Nyoe contoh, miseue jih tabangun krueng manggeng nyan padub péng, 10 M lé. Ya, tatamah na bangun kubah lom, tatamah na bangun jalan lom bacut, 14 miliar aspirasi. Péh-péh dada. 14 miliar beuh kupeutron aspirasi u Manggeng Raya. Ka? Pèh-pèh dada. Ndak, lôn paham that lôn pakriban sistem penganggaran. Karena lôn pernah menjadi pimpinan DPR. Jadi kalau misalnya dilantik tanyoe, yue pimpin bidang DPR laju, uroe nyan insya Allah lôn kon kumeurunoe keu DPR. Insya Allah, meunyoe teukoh paléh tiga, dua goe, lhèe goe nyan, hana payah meurunoe. Doa kan, nyoe hanya ujian naik kelas. Meunyoe tugas dan fungsi DPR sama mantong. DPR na ban kaya intat peunan jih. Bantuan kebakaran, foto sagoe nyoe, foto sagoe jéh, kemudian peuék bak media. Kon nyan tugas DPR. Meunyoe nyan cit péng kana bak dinas sosial, hanya ya intat saja. Kon nyan tugas DPR. Tugas DPR uroe nyoe pakriban cara campur tangan bak kehidupan langsung masyarakat. Uroe nyoe, nyoe pengangguran tinggi, pakriban cara jih. Meunyoe na péng 14 miliar, meunyoe tapeugah bangun nyang bunoe, bèk pakai péng aspirasi keunan. Bèk. Pakon? Karena na, meunyoe nyan tetap terbangun, tapi bèk bangun péng. Mohon dukungan dan doa. Biasa geuh teubi bak baliho, mohon doa dan dukungan. Dan meudoa-doa mantong nyang hana dukungan, nyan hana pacang. Oh, kan? Dukungan diiringi doa. Kok oleh, ya? Jadi, lôn hana kusuka lah cit baliho gob. Binéh tuléh nan. Mohon doa dan dukungan. Nyoe lôn hana kubalik. Mohon dukungan dan doa. Karena doa disertai dukungan. Ma meunyoe meudoa mantong, lagèe kon sama aja ni, bani-bani capek, bani pakai ngadap nyan. Uroe nyoe tanyoe akan berjuang nyang lagèe Bapak peugah bunoe, sekuat mampu. Bina saudara mungkin nyang woe dari sinoe teuk akan sampaikan peue poin-poin nyang Bapak peugah nyoe kepada masyarakat umum di Lembah Sabil. Bahkan tapeutroh u Abia. Jadi mungkin noe mantong, Pak, kata-kata daripada kamoe mungkin mewakili tanya jawab mungkin hana, karena ka leubeh cukup. Jadi lôn nakeuh bernama Azhari Al-A, Desa Padang Gele, Kecamatan Lembah Sabil. Jadi lakèe lôn di bak malam nyoe, apalagi Teungku na sidroe dua dikeue, untuk memberkati acara nyoe, tameudoa bersama-sama agar Bapak Romi Saputra menjadi Ketua DPR RI Aceh. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي جلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا وعاقبة أهل هذا الجماعة في الأمور كلها وأجرنا وإياهم من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا يا الله. اللهم استجب دعانا يا رحمن. اللهم استجب دعانا يا رحيم. اللهم استجب دعانا يا الله، واشف مرضانا وارحم أمواتنا يا مجيب السائلين. اللهم اغفر لنا يا الله ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا، ولجدنا ولجدتنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأخواتنا ولمرشدنا ولمن لهم حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات هادية بالغة نازلة، خصوصا على أهل البلاء.